Учитель будущего. Ахӕм конкурсы архайынц Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ. 334 ахуыргӕнӕджы регистрацигонд ӕрцыдысты профессионалон конкурсы сӕрмагонд сайты. Уый тыххӕй та сын стыр ӕххуыс фесты сӕ куысты ног ӕмӕ цымыдисаг практикон ахуыртӕй чи пайда кӕны, уыцы дӕсны ахуыргӕнджыты къордтӕ. Ис дзы фӕйнӕ ӕртӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй ацы конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 40 000 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Учитель будущего конд у цыппар къӕпхӕнӕй: регистраци, уӕлӕмхасӕн, ӕрдӕгфинал ӕмӕ финалӕй. Зӕгъӕм, дыууын фыццӕгӕм 35 январмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхасӕн къӕпхӕн. Уым конкурсы архайджытӕ хъуамӕ сӕхи равдисой онлайн-тестировани кӕй хонынц, уым. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ цы командӕтӕн уа, уыдон бахиздзысты ӕрдӕгфиналмӕ. Уым та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн педагогический триатлон, дебаттӕ, методикон конструктор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Регионалон ӕрдӕгфиналы уӕлахиздзауты та равзардзысты федералон зылдты экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕны къӕпхӕн ацӕудзӕн апрелы. Финалисттӕ дӕр хъуамӕ сӕхи равдисой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты. Конкурс «Учитель будущего»-йы чи рамбула, уыдонӕн та фадат уыдзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын, сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр эксперттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон уыдзӕн ахуырадон организациты стажировкӕ ацӕуын. Бафиппайын ма хъӕуы уыимӕ, ацы конкурс кӕй у проект «Россия – страна возможностей» платформӕ. Арӕзт цӕуы федералон проект «Социальные лифты для каждого», зӕгъгӕ, ӕмӕ ахуырады нацпроекты фӕлгӕты. Ӕрвылаз ацы ерыс аразынц Уӕрӕсейы рухстауыны министрады руаджы.